Kulindeleleke ukuba uMphathiswa wamapolisa umnumzana Bheke Cele agaleleke eGqeberha eMpuma Koloni namhlanje okukuza emva komlo oqhambuke phakathi KoonoTaxi nabemi bangaphandle eKorsten izolo nalapho kuye kwantunyekwa ngomlilo iitaxi eziliqela kwakunye neevenkile kule ngingqi. Intatheli yethu uZolani Moya usinabisela banzi ngemeko ngoku eGqeberha. Mandithathe ezindambo ke ndizibulisele apho nibukele khona. Well, imeko kulo mmandla waseKorsten ayikazinzi kwaphela njengoba abaqhubi beeteksi besithi batshiswe iiteksi kwaye badlala indima enkulu ngala xesha bekuluthisha eSouth Africa ingakumbi ekukhuseleni amashishini kulo mmandla. Baphindile ke abaqhubi beeteksi abasuka kumbutho weBorder Alliance betshona amapolisa esithi apha eSouth Africa akuvumelekanga ukubana abantu baphathe imipu emikhulu baphathe ii-rifles public. Thitha nje nawe ke naye uminister wamapolisa utata uBheke Cele sefikile apha kulindeleke bana athethe noluntu ngenzame zokuza nesisombululo kule ntsini abadala. Mandithathe ezindambo ke ndibuyele kuwe eGauteng.